Nithom apharman Kazi Ronghangpi amen pen Heritage Fair ajaimek kedengpon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen ahem asor atum chetongdunsi jaimek along ardi pidun. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora pen kachekoi not Golaghat district keparlo Kohora Bagori Juri adung National Highway 37 adung Tribal Treats a hotel aklam along Kazi Ronghangpi amen pen nithom aphan Heritage Fair mate Kazi Ronghangpi keplang aputhak kepachethangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department pen kechenglok Aranya NGO lapen kaprek kaprek NGOs atum pen chetodunsi jaimek pachunponbomlo. Labangso nini kechok along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen ahem asor sitame chetongdunsi jaimek ardi pidun. Bangso jaimek along ongdung tourist atum pen kechenglok kethe keding atum ta chetongdunsi mei ardi dojot pen talon ponbomlo lapen Karbi Traditional Games haihui sitame Bagori KCS Zones atum sitame kepathu peklangdunsi jaimek along ali racham pidun. Council pen ta aningkanvang ke ilitum Karbi Anglong arlosi lahai alam chethan chot pini arni abang ke pini dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kebor-i apot pini dak anta pachethan sitame lo pini laso heritage anta paklang ponlonglo lasi. Ilitum Karbi Anglong along nongnam kachethangnei Doctor Dhorom Sing Teron, Kazi Ronghangpi akitap sitame lo alangli pini nanglodun pen pini neli dak tekanglonglo, si hini ron tekanglonglo. Lasi ansose ilitum Kazi Ronghangpi aputhak itum aphrang ane ponthuji aphan abang ke ilitum dak Kaziranga along, dak Bokakhat pen puno, Jorhat pen puno, dak do la so related pen an latum pen chingki chethansi ansose penang aningkan abang ke asapso lasi, moning an abang ke nelitum ta kosonsi involve dun pen, Kazi Ronghangpi alam aputhak kosonsi pachethang ponji aphan abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chingvai chingsai ponsi nelitum. Pini ladak abang ke Kazi Ronghangpi Heritage Fair nini kechok, nithom kechoklo. Lasi Kazi Ronghangpi Heritage Fair labang ke kechengsi, kepinangsi kebicheng na, abang ke kepatirpi bon abang ke Aranyaka lapen de kaprek jam kaprek jam dak NGO atum do. Lasi laso Heritage Fair kebidam athe abang ke lalo je dak itum Karbi Anglong angkang along, Karbi Anglong havar along de itum kepir kethak punon, kecho kejun ahormu pusitame itum la habit along pa ingnam along pen kelong ahormu an kadokave kesoi keret lapen te bipan bijon kadokave lahai di isi abang ke kethek lahai pa itum kechepaklang mate so exhibition lo mate kejor lo sale lo laso abang ke dak ke biponlo si. Laso fair along pachetong pen prekjam prekjam jonlo session dopik, dak abang ke non kedobom labang ke si language learning session lo. Language learning pulo tangte dak ilitum ke jasemet ke border adung arai si do pusi, Karbi do, Nepali atum ta do, Mising do, Assamese do, Adivasi do. Di, lasi hai language amen la basic la tourist atum along kedorkar mate kenangsot alam lahai abang association dobomlo kosonsi, so language pen kopisi kipu ma mate Karbi pen jongsi lason pulo tangte Ohomia pen bisi pu ma association dobomlo. News report, Karbi Anglong Live.